La musique. La musique souvent me prend comme une mer vers ma pâle étoile, sous un plafond de brume ou dans un vaste éther, je mets à la voile. La poitrine en avant et les poumons gonflés, comme la toile, j'escalade le dos des flots amoncelés que la nuit me voile. Je sens vibrer en moi toutes les passions d'un vaisseau qui souffre, le bon vent, la tempête et ses convulsions. Sous l'immense gouffre me berce d'autrefois calme plat, grand miroir de mon désespoir. Alchimie de la douleur. L'un t'éclaire avec son ardeur, l'autre en toi met son deuil, nature. Ce qui dit à l'un sépulture, dit à l'autre vie et splendeur. Hermès inconnu qui m'assiste, et qui toujours m'intimida, tu me rends l'égal de Midas, le plus triste des alchimistes. Pour toi je change l'or en fer, et le paradis en enfer. Dans le suaire des nuages, je découvre un cadavre cher, et sur les célestes rivages, je bâtis de grands sarcophages. La destruction. Sans cesse à mes côtés s'agite le démon. Il nage autour de moi comme un air impalpable. Je l'avale, et le sang qui brûle mon poumon, et l'emplit d'un désir éternel et coupable. Parfois il prend, sachant mon grand amour de l'art, la forme la plus séduisante des femmes, et, sous de spécieux prétextes de cafard, accoutume ma lèvre à des philtres infâmes. Il me conduit ainsi, loin du regard de Dieu, haletant et brisé de fatigue, au milieu des plaines de l'ennui profondes et désertes, et jette dans mes yeux pleins de confusion des vêtements souillés, des blessures ouvertes, et l'appareil sanglant de la destruction. Oti Morumenos. Je te frapperai sans colère et sans haine comme un boucher, comme Moïse le rocher, et je ferai de ta paupière, pour abreuver mon Sahara, jaillir les eaux de la souffrance. Mon désir gonflé d'espérance sur tes pleurs salées nagera. Comme un vaisseau qui prend le large, et dans mon cœur qu'ils saouleront, tes chers sanglots retentiront, comme un tambour qui bat la charge. Ne suis-je pas un faux accord dans la divine symphonie, grâce à la vorace ironie qui me secoue et qui me mord? Elle est dans ma voix la criarde, c'est tout mon sang ce poison noir, je suis le sinistre miroir où la mégère se regarde. Je suis la plaie et le couteau, je suis le soufflet et la joue, je suis les membres et la roue, et la victime et le bourreau. Je suis de mon cœur le vampire, un de ces grands abandonnés, au rire éternel condamnés, et qui ne peuvent plus sourire. L'ennemi. Ma jeunesse ne fut qu'un ténébreux orage, traversé çà et là par de brillants soleils. Le tonnerre et la pluie ont fait un tel ravage qu'il reste en mon jardin bien peu de fruits vermeils. Voilà que j'ai touché l'automne des idées, et qu'il faut employer la pelle et les râteaux pour rassembler à neuf les terres inondées, où l'eau creuse des trous grands comme des tombeaux, et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur. Ô douleur, ô douleur. Le temps mange la vie, et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur, du sang que nous perdons, croît et se fortifie. Les ténèbres. Dans les caveaux d'insondable tristesse, où le destin m'a déjà relégué, où jamais n'entre un rayon rose et gai, où seul, avec la nuit maussade hôtesse, je suis comme un peintre qu'un dieu moqueur condamne à peindre, hélas, sur les ténèbres. Où, cuisinier aux appétits funèbres, je fais bouillir et je mange mon cœur. Par instants brille et s'allonge et s'étale un spectre, fait de grâce et de splendeur. À sa rêveuse allure orientale, quand il atteint sa totale grandeur, je reconnais ma belle visiteuse, cette aile, noire et pourtant lumineuse. Sed non satiata. Bizarre déité brune comme les nuits, aux parfums mélangés de musc et de havane, œuvre de quelque hobby, le Faust de la savane, sorcière au flanc d'ébène, enfant des noirs minuits. Je préfère aux constances, à l'opium, aux nuits, l'élixir de ta bouche où l'amour se pavane, quand vers toi mes désirs partent en caravane. Tes yeux sont la citerne où boivent mes ennuis. Par ces deux grands yeux noirs, soupiraux de ton âme, ô démon sans pitié, verse-moi moins de flammes.
Je ne suis pas le Styx pour t'embrasser 9 fois. Hélas, et je ne puis, mégère libertine, pour briser ton courage et te mettre aux abois, dans l'enfer de ton lit, devenir Proserpine. Le reniement de Saint-Pierre. Qu'est-ce que Dieu fait donc de ce flot d'anathèmes qui monte tous les jours vers ses chers séraphins comme un tyran engorgé de viande et de vin? Il s'endort au doux bruit de nos affreux blasphèmes. Les sanglots des martyrs et des suppliciés sont une symphonie enivrante sans doute, puisque malgré le sang que leur volupté coûte, les cieux n'en sont point encore rassasiés. Ah Jésus, souviens-toi du jardin des Olives, dans ta simplicité tu priais à genoux, celui qui dans son ciel riait au bruit des clous, que d'ignobles bourreaux plantés dans tes chairs vives. Lorsque tu vis cracher sur ta divinité la crapule du corps de garde et des cuisines, et lorsque tu sentis s'enfoncer les épines dans ton crâne où vivait l'immense humanité, quand de ton corps brisé la pesanteur horrible allongeait tes 2 bras distendus, que ton sang et ta sueur coulaient de ton front pâlissant, quand tu fus, devant tous, posé comme une cible, rêvais-tu de ces jours si brillants et si beaux, où tu vins pour remplir l'éternelle promesse, où tu foulais, monté sur une douce ânesse, des chemins tout jonchés de fleurs et de rameaux, où le cœur tout gonflé d'espoir et de vaillance, tu fouettais tous ces vils marchands à tour de bras, où tu fus maître enfin? Le remords n'a-t-il pas pénétré dans ton flanc plus avant que la lance? Certes, je sortirai quant à moi satisfait d'un monde où l'action n'est pas la sœur du rêve. Puissé-je user du glaive et périr par le glaive? Saint-Pierre a renié Jésus, il a bien fait. Le vampire, toi qui, comme un couteau, dans mon cœur plaintif est entré, toi qui, forte comme un troupeau de démons vains, folles et parés, de mon esprit humilié, faire ton lit et ton domaine, infâme à qui je suis lié, comme le forçat à la chaîne, comme au jeu le joueur têtu, comme à la bouteille l'ivrogne, comme aux vermines la charogne, maudite, maudite sois-tu. J'ai prié le glaive rapide de conquérir ma liberté, et j'ai dit au poison perfide de secourir ma lâcheté. Hélas, le poison et le glaive m'ont pris en dédain et m'ont dit « Tu n'es pas digne qu'on t'enlève à ton esclave maudit, imbécile de son empire. Si nos efforts te délivraient, tes baisers ressusciteraient le cadavre de ton vampire. »